Saya Dwi Rahmatul Maulidah, mahasiswa PPG Prajabatan Gelombang 1 tahun 2023 di Universitas Negeri Malang. Kali ini saya akan mempraktikkan cara mengkerimping kabelan. Yuk, langsung saja kita praktikkan. Berikut peralatan yang digunakan untuk mengkerimping kabel. Yang pertama, kabel LAN Cat 6. Yang kedua, konektor RJ45. Yang ketiga, tang krimping. Yang keempat, cutter atau pengupas kabel. Yang kelima yaitu LAN tester. Nah, sebelumnya saya sudah mengkerimping salah satu ujung kabelnya. Selanjutnya kita akan mengkerimping kabel strike di ujung lainnya. Yang pertama, kita akan kupas kulit kabel terlebih dahulu dengan menggunakan cutter atau pengupas kabel. Selanjutnya, susun dan urutkan kabel sesuai dengan urutannya. Kali ini kita akan membuat kabel strike, jadi urutkan sesuai dengan urutannya kabel strike. Jangan lupa luruskan kabel yang masih kusut. Ratakan ujung kabel dengan memotongnya menggunakan tang krimping. Setelah yakin urutan warnanya benar dan ujung kabel sudah rata, masukkan kabel ke dalam konektor RJ45. Pastikan ujung kabel menyentuh ujung RJ45. Selanjutnya, jepitlah menggunakan tang krimping. Setelah menyelesaikan kedua ujung kabel, uji menggunakan LAN tester. Jika semua lampu menyala, berarti kabel tersebut telah dikerimping dengan benar dan bisa digunakan. Nah, selanjutnya kita akan mengkerimping kabel cross, yaitu yang pertama ujungnya kabel strike dan ujung lainnya kabel cross. Langkahnya sama seperti kita mengkerimping di awal tadi. Kupas dulu kulit kabelnya dan jangan lupa susun rapi 8 kabel tersebut. Nah, yang membedakan adalah di urutan warna kabelnya, karena ini adalah kabel cross. Luruskan kabel yang masih kusut dan ratakan ujung kabel dengan memotongnya menggunakan tang krimping. Setelah yakin urutan warnanya benar dan ujung kabel sudah rata, masukkan kabel ke dalam konektor RJ45. Pastikan ujung kabel menyentuh ujung RJ45 dan jepit menggunakan tang krimping. Setelah menyelesaikan kedua ujung kabel, uji menggunakan LAN tester. Jika semua lampu menyala, berarti kabel tersebut telah dikerimping dengan benar dan bisa digunakan.